Budak kalak memakai alat elektronik lahu makarejohon PR. Marsiajar, mangalului dongan, manoton, manang na asing, molodang manat, buidoho gabe hatagian tua alat elektronik. Pusisao maho tikidang dibuat ko alat elektronikmu. Gabe guga maho tiki karejo, marsaor, manang na asing. Nahatagian elektronik doho, bibel madok, pilit ma dia narumikot. Sukum matu diri muna, gabe busi sao doau molodang mar handphone manang mar tablet. Nagumodang do tiki kutusi, siatu ulaon na asing. Gabe hurang modem doau alani SMS. Gabe soparduli doau tu keluargaku alani. Songo dia do didok keluargaku. Molo ido na dihilalaho, boy doho muba. Dang terlabat dope, pitor ulaho maon. Rencana homa sadia leleng, jala ihuton. Dau ma bayan handphone mutiki manupir. Dok mati keluarga muna, asa papungon handphone tiki mangan. Jala dapar jolo ma buat handphone na, ikom manut si piring. Tiki borngin, atur ma asa unang mar handphone. Unang buan handphone mutu kamar, asa unang terganggu ho modom. Bibel madok, dumengga do dua halak sian apala sahalak. Pangido masa sahalak mangurupi ho marhamu baon. Di sada Korinsia ayat 25, didok asa ta orom dirita di saluhutna. Ingot ma, nang pegodang elektronik, unang may na mangatur ho. Alani asa marlas ni roha, unang maolo diatur elektronik.